nditokoze nonse amene mwachoka ku mamili house ambirimbiri pobwera madzulo ano, komanso nonse amene mwabwera muno achipani, komanso makamaka amene akutimvera makanema kama radio manyumbamo. Koposaposa asogolera achipani nawo kuno SG ya Chimwendo akabwera, komanso nonse muli panopa akulikulu la Malawi Congress Party. Nditokoze Malawi onse amene anatenga nawo gawo pa zisankho zimene zinachitika lachiwiri Tuesday. Munavota munyiji wanu, and I want to assure you tonight, your vote was not in vain. And makamaka kwa onse amene makonda chipani cha Malawi Congress Party, pompano you celebrate ndinene kuti tinganepe ndinene kuti nonse okonda chipani cha Congress Party amene mnavotera chakwera musade nkhawa. Mike, audio. Enawa anayiwala kuti ino ni 2025 anabwera ndi malegeni, nkhondo ya madrones. Tikumvana koma? Anabwera ndi yani? Nkhondo ya jani? Kuvota ndi ufulu wanu, ndipo tuthokozeni makamaka Malawi nonse usunga bata ndi mtendere kuyambira siku lovota mpaka lero lino. Ndipo Malawi naliyense wakufuna kwabwino, akufuna kuti process yonse mpaka na kulengeza zosatira za zisankho zikhale molondola malamulo a Malawi. Titokoze ameki amene pakali panopa sakutekeseka yayi, asiyana ndi ena aja a 2019, ndipo usogoleri wawo pakali panopa ukutisangalatsa popeza ndi odekha komanso olimba mtima. Koma tokhumudwitsa tonena kuti pali upandu wina umene taupeza, andi upandu umenewu utha kusokoneza zosatira za masankho. Akufuna kuti anthu ena akufuna kuti chifuniro cha Malawi chisachitike. Fellow Malawians, such elements cannot be left unnoticed, unconfronted, and unexposed. This is because they hinge so much on discrediting the credibility of the election. Koma tiuze mtundu wa Malawi kuti panali ma presiding officers ena komanso ma constituency returning officers ena amene pakali pano ena ayiwo 8 agwidwa kale ndi apolisi.
ndipo amene wapakali pano ali muchitokolosi akulu azambiri zedi. Taziona izi pa statement imene apolisi atulusa pompano. Iwowa amapanga za chinyengo zokomera mtsogoleri wina amene amapanga nawo masankho apopisana pa udiro wa president. Sizokhazo yayi komanso ma MPs ena ngakhale kumene apangidwa chipongwe. Titokoze amalawi afuna kwabwino amene akutipasa maumboni ndiponso kupanga expose these evil, devilish, barbaric and patriotic acts. Pali maumboni ambirimbiri nkhani amene anthu athu ku Patriot Center ayika pamodzi, ndipo madzulo ano tapanga lodge complaint ku Malawi Electoral Commission. Complaint imeneyi tikuwauza umboni umene taupeza kuti aunikire bwinobwino zosatira za masonkho amene makamaka kuchokera maboma angapo amene tapezako maumboni ochuluka. For example, I don't know, amene panga display hapa, tapanga display za Mangochi West. Can you zoom? Mbwerere. Yoyamba iji. Imene. All right, Chief Daniel. Muradi mwone hapa asa pita mchani hapa 21,000. Are we together? 21,000. Adubere muluzi 12,000. Mbabanga adi 21 ndi 12 ndi 33,000. Koma toto kumusiko ku 28,000. 28,000. Iyoyo ndi Mangochi West. Mangochi South. Mangochi South. Mangochi Southwest. Yeah, Mangochi Southwest. Nde izi zaitika maboma ngapo about 13 districts. Kurumpi, Kunzimba, Kuchitipa, komanso tukamkula za Mulanje, Cholo, Chikwawa, Nsanje, Mangochi, Machinga ndi kwina koteroko. Komanso tapanga ni Machinga likweno naponso nkhani yake ndi chimozimozi ngati ku Mangochi West. Mzimba West. Okay. This is Cholo. This is Cholo Boma. Can you go? Ndiye muone Cholo Boma. Cholo Boma. Akunena kuti number of total votes 215,377. Can you go up? Ndiye komande nyama za mbili tulero lino. Zonsezi. Wote kama zinafike. Now, this is one example ya Cholo Boma, the Mzimba West, Machinga likwenu, zimene tikupaseni nonse a media muli panopa. And there are many more others which you can share at a later stage, ngati maumboni athu amene tapanga lodge kujani ku make. Koma zonsezi makamaka zopanga affect presidential vote komanso parliamentary votes. Koma makamaka presidential vote.
peza kuti pena akuti avota ndi 181 koma kupeza kuti munthu wina akupeza 207,000 votes. Ndiyeno pali maexample ambirimbiri, tangotengapo 4 okha aku Mangochi West, Machinga Likwenu, Zimba ndi ku Choloboma. It's okay. We would like to assure our supporters and to athu onse konda Malawi Congress Party, my members athu. Kani pansi mai. Aya pano gender musokonzo nzimai. We would like to assure all our supporters, nonse konda Malawi Congress Party, unena kuti ifeyo ngatasogolere anu tapanga zotheka, sikuti panga yayi, tapanga zotheka. You can put them down. Tapanga zotheka, ndipo lero lino tayambapo kupanga lodge ku MEC, tapeka first complaint, ndipo masiku akuzawa tiziperekaso zina malinga nimene zikubwerera. Lero lino ku HHI mataleshera nabwenzedwa amakonzedwaso zonsezo zile kuti aziononga mokondera Arthur Peter Mutharika. Komanso tikudziwa kuti AMEC pamalamulo ndiololedwa kupanga verify ndipangaso physical audit ya ballot papers komanso matally sheets. Ne wina wake wajantoliro uko asa wapase pressure AMEC kupanga announce my results, asa napange verify komanso physical audit ya ballot papers komanso matally sheets. Ulendo uno ndi nkhani ina tindi 8 days mpaka na Wednesday. Kale lija tunakani 2 days. Chifukwa chake ena apanga za puma mpaka na MEC mpaka na results, asa napange audit ballot papers komanso matally sheets. Ndikupemphera Malawi nonse tiyeni tisunge bata ndi mtendere. If there is a greatest currency Malawi has, is peace and stability. We must not, I repeat, we must not throw our peace and stability down the drain. Koma tieni tikalozigwira satengere malamulo manja mwathu. Let's become, ife ngati Malawi Congress Party taika our faith chikhulupiriro mwa AMEC makamaka mwa Mulungu. Do not despair, chifukwa taika njira zonse zoyenera kuti voti yanu itetezedwe. Malawi aliyense kana Congress Party wa UDM wa DPP wa UDF, tiyeni tidziwe kuti tini Malawi mmodzi, tisaononge yayi achakwera. Ngati pali mtsogoleri mmodzi amene amalalika za umodzi ndi Chakwera. Tonse tife amodzi, tikondane, koma tisiye malamulo. The law must take its course. AMEC agwire ntchito yawo malingana ndi mandate yawo. Tisawapase pressure kumasangalala mu branda kuti tawira mawina kuti. Iya ikurumbira peza mavoti 100,000 pamene ovota iko 196,000 okha basi. Ayi, zimenezo zichepe, zimenezo zimadzisa ziwawa. Ife ya Congress kuti ziwawa ayi. Takana ziwawa, tufuna bata ndi mtendere. AMEC asiye tupase pressure. Komanso apolisi othokoze chimene agwira, ndipo pali ena kuti alipa mbirimbiri popeza manifestations akunena kuti akupitirira minali pya kata yawo ija. Tuthokoza tukuyamika. Izizi
sizinachitikepo m'mambuyomo kuti apolisi amange anthu osokoneza sinachitikepo ya ndema masankho ndikoyambaka zikutheka popeza Chakwera anakhazikitsa respect to the rule of law, for the rule of law, kuti malamulo apite chitsogolo. Tithokozenso makamaka Atolankhani makamaka ku Times Zodiac amene mwachotsa dashboard yanu Tithokoze makamaka Zodiac Times tuzile kwambiri kukusa dashboard antena adonika kuti palizofuta zambiri ndi ma ballot papers amene transmit apopo mathandiza fuko la Malawi popeza kwambiri amadalira ma TV stations for information, and it's very rare to have media stations that are able to do that kind of action, to take that kind of action under such circumstances. Apopo municipality kuthokoza popeza anthu ena they are being misled and amasoneza anthu ena mizimu amene watalikhulupiriro amasoya pressure kwa malaika commission. Apopo kuthokoza ngati municipality kuthokozera kwambiri kwa usokoleri wa matimisi wamenewa. Chomalizira kwenikweni kuma university amulaya zanga makamaka media komanso Congress Party, MCP has lodged a formal complaint to my electoral commission where we are demanding physical audit of the votes, especially some anomalies which are so huge, enormous, and we believe it was deliberate by a few people. We call upon the police service to do their work properly, and they have always been professional. It's for the sake of everyone. We're talking of every member of every political party, also even any sa Irish band, it's for the good of every Malawian. Ndima wamenewa ndithokozeni pobwera. We will be updating you momuno as and when it's necessary. Koma tisunge bata ndi mtendere Achakwera akutero. Ena apa mapokosowa atumidwa nasogolera kuti apanga mapokoso popeza akufuna za shortcut. Ife shortcut toto tiende njira yolondola. 2020 tinawina bwino after tinalondola njira yolondola kwambiri 2019. Wendo nonso iyayi amene Congress Party nonse buli muno njamene mutifesera mtima malo. We got this. We got this. And I want to assure every member of my Congress Party that we are not fighting for victory, but we are fighting in victory. God bless you all. It's one day. All right. First of all, to thank the running mate for a wonderful press statement and all of you. I don't have much to say, but to echo what our running mate has said, let us remain peaceful as a peaceful loving party. Let us not take the law into our own hands. Let us respect each and every Malawian, and let us make sure that we remain focused and determined. Omaliza bazonse tatokoza langi midwatu facha speech menati batsa yachilimbikitso koma tufuna tipembe nonse otsatira chipani cha Congress Party amalawi nonse kuti mupitirize kusunga bata ndi mtendere monga nenera running mate. Chipani chathu nchofuna bata ndi mtendere. Musayambitse ziwawa, musatsatire oyambitsa ziwawa.
muonetsetse kuti inuyo mukusunga malamulo. Malamulowa amaendetsedwa ndi section 95 ya chisankho. Zonse zimene tanena munozi zili m'malamulo. Palibe chimene tikuchipempha tikuchinena chotuluka m'malamulo a dziko lino. Malamulo a dziko lino oyendetsa zisankho section 95 ndi zimene anena running mate wathu tsiku la lero. A vice president incoming. Zikomo kwambiri. Ngani njonera kuti pamene tikufuna kutsatira malamulo ifeso tiyambe okhala oyambira kusunga chani malamulo. Sitingamafune kutsata malamulo ifeso nkumaphwanya malamulo. Chifukwa choti anzathu akuphwanya malamulo ifeso tisaphwanye chani malamulo. Tionese kusiyana koma titsegule maso. Kale maso ndi chidwi koma osaphwanya lamulo, osaphwanya katundu wa munthu, osaononga chilichonse cha munthu. Mene achabwera amanenera tonsefe dziko la Malawi. Mkwiyo wanu ukhale mu mtima, muzidziwa kuti munavota ndipo voti yanu njotetezedwa. Mulungu wakumwamba akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri.